Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, назарыңыздарда Иркезде түрмөгү. Өткөн жолу 12-чи автобуздук каттамдын айдоочулары, 2-чи автобуздук каттамдын айдоочуларына тапшырышкан эле, анда эмесе Иркезени баштайбыз. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Жакшы, Кудай бүйрса. Биздин 2-чи номер 2-чи каттамдагы 18 машина азыркы күндө элдин кызматында турат. Номер 2-чи каттамдагы айдоочулар бардыгы жакшы, Кудайга шүгүр активинде иштери бардыгы. Номер 2-чи автобуздун айдоочуларынын иркесесине, номер 2-чи автобуздун айдоочуларынын бригадаларынын эсебинен ушул иркесеге иркесеге жооп кылып биздин номер 2-чи автобуздун айдоочусу Мурат Алиев Кубанычбек Болот Токтобаевдин Сагынарым аттуу ыры менен жооп кылат. Саргайып калар бекен агыраңы, жайнаган эки көзүң сумсай басы, жарокер мен өзүңдү, жарокер мен өзүңдү сагынамы, жарокер мен өзүңдү, жарокер мен өзүңдү сагынамы. Келип ал түнүңүздүн жарыгы, шолаңды нуруңды эч аябастан, өзүңсүз мен кеттим ай муздайсың, өзүңсүз жылдызы жок, өзүңсүз жылдызы жок бүхүр көк асман, өзүңсүз жылдызы жок, өзүңсүз жылдызы жок бүхүр көк асман. Манилүү ыро жанар күтү жетти, тагдырын берет чыргал сарыктыры, жашаймын махабаттан, жашаймын махабаттан үмүт үзмөн, жашаймын махабаттан, жашаймын махабаттан үмүт үзмөн. Ушул эле иркесеге жооп кылып номер 2-чи автобуздун айдоочусу Муфтат Акулов Ахмат эке Жаныш Кочкоровдун таланттарын эсимде аттуу менен жооп кылат. Толгонуп толкундаба сезимдерим, тагдырга башымды ийген кезим менен, талайсыз махабатка өксүнбөгөн, таланттуу сүйгөндөрдүн
талантты сүйгендердін есінде мен. Бұрқырап боздой берді сезімдерім. Базардан қайтып қалған кезім менен. Баласым бала басып кімдер бірі. Барқымды білгендерден, барқымды білгендерден есімде мен. Қайғырып қапаланба сезімдерім, қарайлап жүдеп тұрған кезімдерім. Қаласын қалабасын кімдер бірі, қадырым білгендерден, қадырым білгендерден есімде мен. Біздің үшінші шығарма, номер екінші қаттанма айдаушысы Бекташ Абдухап Байш Момунуттың «Білем жаным» атты өрменен жауап қылады. Білем жаным, тарынасыным ағадайын. Айтпасаң дай, көздеріңдің тұямы барын. Білгені жоқсың, жүрегімдің езілгенін. Жалғыз сағай, жан дүйнінді елегенің. Білгені жоқсың, жүрегімдің езілгенің. Жалғыз сағай, жан дүйнінді елегенің. Кеттің, қошташпадың қаш тебедің. Түшінбесін, тарыны чың несте бердің. Сезгені жоқсын, жүрегімдің арғаның. Сезімдердің көліндей солғанын. Білгені жоқсын, жүрегімдің езілгенін. Сезімдерден көліндей солғанын. Жамғыр қоштасуының көз жасыбын. Кеш баласыдай қағыстығын қылар тағдыр. Білгені жоқсың, жүрегімдің ұрғаның.
баста басып, кете бердің, кете бердің, есте бердің, есте бердің. Білгені жоқсың, жүрегімден арғаны. Füller kesige cevap kılıp tolar attır menen cevap kılmak için. Arı taraftan kuyulup şular aktı. Yıllar aktı. Aşığamın teminip çabır attı. Senin sükümelesin bacırayıp, bacırayıp. Şapkan atka Jetkir Bey, Jetkir Bey baracaktı. Dolar, dolar, dolar. Şapkan atka Jetkir Bey, Jetkir Bey baracaktı. Senin gülkün canırsa kulağıma, kulağıma. Okşap ketet altının kulağına. Yüz karış beca şürek cayalabı, cayalabı. Caylı dağı can sigön, can sigönün ağına. Dolar, dolar. Caylı dağı can sigön, can sigönün ağına. Tolor, tolor, tokoynunda oynap öskün. Çıkpay testen, bilim ulap alıstap senden getkem. Hazır oşo süyüme kübe bolçu, kübe bolçu. Aşığımdı cıttayın, cıttayın sılap ettim. Aştolar, aşığımdı cıttayın, cıttayın sılap ettin. Ülke sevizde cintikdoçu ırdın cintikdığı nomer ikinci avtobusun aydoçusu Momunip Abdukallak'a aya yecekiler matur menen ülke sen cintikdayız. Ela tanda avtobuz ele içinde Ayıcık'ı gül verçide soradım. Ayıcık'ı gül verinin orduna Kayra beni gül orduna korattı. Ayıcık'ım gül verinin orduna Kayra beni gül orduna korattı. Ay ay ecek'e hay, ay ay ecek'e hay, ay ay ecek'e hay, ay ay ecek'e. Ay ecek'e solu basın gülümüz, bundan arı salamatta jürümüz. Kapısından yolu koşup kalığında, yeni çektim salamayta jürümüz. Kapısından yolu koşup kalığında, yeni çektim salamayta jürümüz. Ay ay ecek'e hay, ay ay ecek'e hay, ay ay ecek'e hay, ay ay ecek'e. Akırı gelmek ezek var.
күнүн жылдыз учканын көк асман тиреп турушан көк жашын толор учканын көк асман тиреп турушан көк жашын толор учканын. Мынакей бүгүн экинчи каттам маршруттун каттамынын айдоочулары троллейбустун айдоочуларына ИКСН тапшырып жатат. Кийинки жолкусун троллейбустун айдоочулары будан дагы экинчи шофурларына жакшы өткөрүшкө аракет кылабыз. Рахмат, рахмат.